Gunung Agung sané nénten keni antuk kawéntenanyané ngawinang krama kabuatang pradnyan sajeroning ngarepin kahanan punika. Sakadi punika kabaosang Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Provinsi Bali, Déwa Madé Indra, rikalaning jumpa pers ring ajeng média. Déwa Madé Indra nlatarang kawéntenan jagat pamekas Gunung Agung nénten janten kawéntenanipun. Parindikan punika ngawinang krama kaptiang setata waspada antuk samian kahanan sané prasida wénten. Erupsi priatik sané wénten daweg tanggal 21 November, pinaka parindikan sané ketah wénten ring gunung berapi aktif. Rasa éling saha waspada krama pamekas ring ulu likur désa sané dohipun 7 kantos 9 kilo kajantenang dahat ageng, mawinan kantos kawangun pasemetonan jaga baya pasebaya Gunung Agung, sané sering nglaksanayang makudang-kudang simulasi wiadin latihan evakuasi mandiri. Pasebaya, ya. Pasebaya itu pasemetonan jaga baya Gunung Agung. Jadi pasebaya Gunung Agung, pasemetonan jaga baya Gunung Agung. Ini adalah kelompok relawan dari 28 desa itu. Ya. Jadi sudah ada pengurusnya, kemudian masing-masing desa dibentuk kelompok relawan. Relawan ini harus dari masyarakat setempat dan dari masyarakat setempat. Nah, masing-masing desa saat ini sedang melakukan simulasi-simulasi, latihan-latihan untuk evakuasi. Nah, karena memang kekuatan yang terpenting adalah kekuatan masyarakat. Tidak ada satu pemerintahan pun yang bisa dalam hitungan jam mengangkut 160 ribu warganya keluar dari sana. Tidak ada, termasuk TNI Polri. Tidak ada. Jadi yang terpenting adalah masyarakat bisa melakukan evakuasi mandiri. Itulah yang sedang dibentuk, sedang dilatihkan saat ini. Rasa éling krama puniki dahat mabuat santukan evakuasi mandiri dahat becik imbangang sareng nyantosang wantuan. Malarapan antuk evakuasi mandiri sané sampun kapidabdabin becik, kaaptiang prasida nees kawéntenan korban rikalaning Gunung Agung sayuwakti meletus. Pradnya Paramita, Bali TV.